Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. 17 n yum ay atmaten i iɛeddan tura, la direction n terbaɛt n la JSK lansin isem n l'entraîneur Rui Almeida, d wagi d l'entraîneur n terbaɛt n la JSK ajdid ay atmaten. Iḍelli imeslay-d Brahim Zafour akken l'entraîneur ara d-awin, msefhamen yid-s akken ur d-ittawi ara lstaff-ines, akken ad ixdem lstaff i yellan akka tura, iqsed-d Lasat akk Murad Ayt Tahar. Mi ass-agi tura mi d-lansin isem n l'entraîneur-agi, neẓra-d belli yewwi-d imɛawnen ara ixedmen yid-s ay atmaten, yewwi-d Pedro Miguel Mimoso, wagi l'adjoint-ines, akken i d-yewwi le préparateur physique Sergio Mauricio, d wigi ara ixedmen akk l'entraîneur ajdid Rui Almeida, di terbaɛt n la JSK ay atmaten. Tura wigi ad heggin, évidemment, i temlilit i yettraǧun tarbaɛt n la JSK contre Sṭif. Ad d-nini kra n les mots ɣef l'entraîneur-agi, imi aṭas les supporters ay atmaten, mi d-iffeɣ yisem-agi, xas akka mačči la direction-agi kan mi d-ssufɣen isem-agi, aṭas n wid yeẓran isem-agi n Rui Almeida, akken d wagi ay yeṭṭfen tarbaɛt n la JSK ay atmaten. L'entraîneur-agi ay atmaten, presque la carrière-ines yesɛedda-tt comme adjoint, mačči l'entraîneur akka amezwaru ay atmaten. Ad awen-d-iniɣ le CV-ines ihedder-d fell-as ay atmaten, ad twalim amecwar i yexdem, ad twalim belli d amecwar normal kan, mačči d amecwar igerrzen. Tirebbuyaɛ iɣer yuntrini, yeṭṭef Zzamalek, yeṭṭef tarbaɛt n Surya ddaw 23 iseggasen, la tirebbuyaɛ nniḍen akkagi ay atmaten di deuxième division n Fransa, troisième division. La tirebbuyaɛ timeqqranin, netta mačči l'entraîneur officiel, neɣ d adjoint. Tura aṭas i yettwalin akken amecwar n l'entraîneur-agi ur igerrez ara. Aṭas ay atmaten i d-yennan belli l'entraîneur-agi mačči d wagi i ilaqen i terbaɛt n la JSK. Tura c'est normal, akka les pages akked les réseaux sociaux ad heddren ɣef l'entraîneur-agi. Mais problème ass-agi, balak ad inǧeḥ di terbaɛt n la JSK, wi yeẓran ay Rebbi. Xaṭer tura lxedma ad teqqim sur le terrain ay atmaten. Mais ma ad d-nini ur nezmir ad njuji l'entraîneur-agi, ay atmaten, ad t-nẓer di temliliyin timezwura, ad nẓer di temlilit tis snat, di tis tlata, ad nẓer tarbaɛt n la JSK amek i tleɛɛeb, ad nẓer ma yella kra n changement i d-yewwi l'entraîneur-agi, neɣ kif kif ay atmaten. Tura l'entraîneur-agi ur neẓri ara la durée n le contrat-ines ay atmaten, acḥal yestenya di terbaɛt-agi n la JSK. Nettmenni, ncallah, s wul yeṣfan akken l'équipe-nneɣ ad terruysi akked l'entraîneur-agi Rui Almeida, axaṭer vraiment nessufri ay atmaten, axaṭer mi ara d-mmeslayeɣ akken yenna-d belli Mobilis والكل يتألم, aṭas i yettqerraḥ lḥal. Mi ara d-iniɣ la direction-agi mazal-itt di le bricolage, aṭas i yettqerraḥ lḥal. Mi ara d-iniɣ 17 n yum i neqqim bla l'entraîneur, aṭas i yettqerraḥ lḥal. Xas akken d la vérité i d-qqareɣ ay atmaten. Au contraire, d ul i yi-ǧǧan ad d-hedreɣ ɣef l'équipe-agi ay atmaten, axaṭer mi ara twalim 17 n yum i neqqim bla l'entraîneur, ad twalim takubbanit n Mobilis ay atmaten deffir la JSK, u mazal ad tawiḍ les entraîneurs ur nxeddem ara ay atmaten acḥal ayagi. L'équipe taneggarut i yeṭṭef usleɣmay-agi Rui Almeida, d l'équipe di Fransa ay atmaten, troisième division, anda yelɛeb 18 temliliyin, yexṣer tesɛa s lekmal-nnes. 18 temliliyin ad texṣer tesɛa, ça veut dire aṭas i l'entraîneur, zeɛma d ameqqran akkagi. Tura ay Rebbi i imeqqren, xaṭer ma k-qqar les grands joueurs, k-qqar le grand entraîneur, xaṭer ass-agi nruǧa aṭas bac ad naf, bac ad d-nawi l'entraîneur am wagi. Acu awen-d-iniɣ, par rapport le CV-ines, aṭas les entraîneurs i yellan xir n wagini ay atmaten. Acu kan la direction-agi xtaren l'entraîneur-agi, ur neẓri ara ayɣer, d acu i d ssebba armi xtaren wagi, ur xtaren ara wayeḍ. Est-ce que d le CV-ines i yelhan, neɣ d lxedma-ines i yelhan, neɣ ur neẓri ara d acu le choix i ten-yeǧǧan ad d-awin l'entraîneur-agi. Xas akken ay atmaten, yezmer ad nini neɣleḍ, yezmer l'entraîneur-agi ad d-yawi lḥaǧa tajdiṭ i terbaɛt n la JSK, d annect-agi i nettmenni ay atmaten, mais ad d-uɣaleɣ i wid yettamnen akken la direction-agi ad sen-d-awin imyuraren imeqqranen, i wid yumnen akken la direction-agi ad sen-d-awin grand entraîneur, xas akken nnan-as belli d Mobilis ara d-ifken tadrimt neɣ ad d-ifken les moyens akken ad d-nawi l'entraîneur ameqqran. Ɛacur Cellul acḥal iberdan i d-yenna belli ad d-nawi l'entraîneur iǧehden. Mais mi ara nettwali l'entraîneur-agi, ad t-nwali le CV-ines, ɛla ḥsab le CV-ines, tura lxedma-s après, ad tt-nwali, ad nejjuji fell-as. Axaṭer tura l'entraîneur-agi, ma d agella yenǧeḥ, atan ad t-nessutini, ad t-nɛawen seg wul iṣfan. Ma d agella yessexṣar aytmaten, ad itbeɛ wiyiḍ. Akkagi, ma d agella yessexṣar, ur t-nettaǧǧa ara tranquille, ad nehder fell-as, ad t-nkrikiti, alamma iruḥ aytmaten akkagi. Tura tarbaɛt n la JSK, mačči win d-yusan kan ad yenṭrini deg-s, mačči win d-yusan kan ad ixdem deg-s, tarbaɛt tameqqrant am terbaɛt n la JSK, tuɣal win d-iruḥen ad ixdem deg-s, win d-iruḥen ad ikcem ar l'équipe-agi, d act-agi ur nebɣi ara ass-agi aytmaten. Mačči tura nhedder kan bac ad nehder, neɣ ad d-newwet di la JSK, neɣ ad d-newwet, mais mi ara tettwalim CV Rui Almeida, kini aytmaten di lǧiha, ur d-iniɣ Rebbi ad iṣṣer kan u xlaṣ. Parce que ma nwali amecwar i yexdem l'entraîneur-agi aytmaten, ḥaca lexṣarat, ḥaca le maintien, ḥaca ulac akkagi lḥaǧa lɛali i yexdem l'entraîneur-agi di la carrière-ines aytmaten. Rebbi ad iṣṣer, axaṭer ma kinin ad d-nawi l'entraîneur ad yelɛeb ɣef championnat, ad d-nawi l'entraîneur, nefka-yas ccuruṭ akken ad yelɛeb ɣef première place, ad tafeḍ annect-agi merra d lčawn d-iniɣ. Tura ad neqqim, am akken qqaren, 17 n yum, normalement ad d-nawin l'entraîneur akter n wagini, l'entraîneur ara ileɛben ɣef les premières places, l'entraîneur ara d-yerren tarbaɛt n la JSK ad telɛeb ɣef championnat. D annect-agi i nruǧa di la direction n Ɛacur Cellul akked Brahim Zafour. Mais malheureusement, i tikkelt nniḍen, am akken i xedmen di lmerkaṭu, i xedmen ass-agi ɣef l'entraîneur-agi ajdid i d-yusan ar terbaɛt n la JSK. Brahim Zafour yenna-yak belli nefka-yas les conditions akken ur d-yettawi ara yid-s le staff. Ass-agi nwala l'entraîneur-agi yewwi-d yid-s le staff ara ixedmen yid-s, safi le staff i yellan akka tura, ur neẓri ara anda ara ten-rren, neɣ ad ten-kksen, neɣ ad t-ḥebsen, neɣ ur neẓri ara, neɣ ad kemmlen anda nniḍen di l'équipe n réserve, neɣ la ma ẓriɣ aytmaten, mbeɛd kullec ad d-iban. Tebɣa ma nxedem l'entraîneur, c'est bon, wwin-t-id, ṛṛay-nsen xedmen-t. Tura ilaq ad nessutini l'équipe-nneɣ, ad nɛawen l'équipe-nneɣ, axaṭer tura mačči d nekkni ara yesseḍsayen medden fell-aneɣ, tagi d tarbaɛt n la JSK, mačči d nekkni ara izeggiren i yiɛdawen. Aytmaten, ad nkumansi ad nɣeyya ɣef l'entraîneur-agi, mazal werɛad yebda ara ixeddim-is di terbaɛt n la JSK. Ad s-nefk lsusṭa i l'entraîneur-agi, ad t-nɛawen. Ma d agella yessexṣar, nekk d amezwaru ad d-ffɣeɣ ad d-hedreɣ fell-as aytmaten, même la direction-agi ad d-hedreɣ fell-asen, axaṭer akkagi, normalement ṭṭfen annect-agi n lweqt ad d-awin akka l'entraîneur iǧehden, l'entraîneur akkagi, axaṭer ak qqaren Mobilis deffir-nneɣ, nettat i ɣ-d-ifken afus lemɛawna akken ad d-nawi l'entraîneur. Taneggarut mi ara wwin-aɣ-d l'entraîneur Rui Almeida, tura ad t-nɛawen aytmaten akken ad yawi tarbaɛt n la JSK, ncallah ad telɛeb ɣef les premières places. Neǧǧa-ken di lehna, à la prochaine vidéo, ncallah, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen.